Bonsoir et bienvenue dans notre émission Ɓeydondiral Guinéen. Haray men sanni on, men tolni on kala ka wontirɗon e leydi e aduna on e nder o émission amen. Émission kippuɗo fii humpitugol on kala ko fewndi e telema communauté Guinée wonɓe Sénégal ɗo e partout dans le monde. Haray men hiwrike mo kala ka wontiri, mo kala ka woni, sika ka page Facebook wonɗo men ndaarde, men hiwrike on, men sanni on, sika ka YouTube kala ka wonɗo men ndaarde, haray men hiwrike on, men sanni on. Donc haray on excusez men seeɗa retard on, parce que invité ɓen hawrondirno e embouteillage, haray ko ɗum waɗi. Donc on va continuer l'émission. Nous avons deux invités qui sont venus et on va les laisser se présenter. Monsieur, bonsoir. Bonsoir. Présentez-vous, s'il vous plaît. Je suis Ansoumana Diatta Ngebo. Je suis coordonnateur de la Malville et du mouvement Labondiral International. Ah bon? Ok. Monsieur Diallo, s'il vous plaît. Bonsoir. Je m'appelle Amadou Diallo. On m'appelle le surnom Amadou Taximan. Donc, je suis le président jeunesse de la banlieue. Donc, on a été invité aujourd'hui, donc, Jeunesse de la banlieue, c'est un mouvement guinéen ou bien c'est un mouvement Ouais, c'est un mouvement Labondiral qu'on a créé, ça fait longtemps. Mais on a attendu, on a eu beaucoup de divergences dedans. Il y avait un moment, on a fermé le groupe parce qu'il y avait beaucoup de politiciens qui venaient de manipuler les populations guinéennes envers les politiques sénégalo-guinéennes. Donc c'est en ce moment qu'on a fermé le groupe, mais là, comme on vient de reprendre le groupe Labondiral, donc on invite tous les Guinéens d'écouter l'émission, donc pour pouvoir avoir beaucoup d'expérience, comment il faut vivre des pays étrangers aussi. D'accord. Et comme ça, on va aller pas à pas. Aujourd'hui, le thème porte sur immigration. Merci. Donc, aujourd'hui, nous allons débattre sur ce thème, l'immigration, on a causes, conséquences et avantages. On va commencer par les causes. Par exemple, vous, vous êtes guinéen d'origine, vous vivez au Sénégal. Ça fait combien d'années? D'ailleurs, moi, je suis né ici, je suis né à Médina Gounass, d'origine guinéenne, nationalité sénégalaise. Ah, je vois. Alors, monsieur, Ouais. Présentez-vous. Idem que moi aussi, voilà, moi, bon, je ne suis pas né ici, mais vous savez, la loi en donne les possibilités des gens de prendre la nationalité. Soit si vous épousez une Sénégalaise, vous avez le droit de prendre la nationalité sénégalaise. Ou soit, si un de vos enfants est né ici au Sénégal, vous avez naturellement le droit aussi de demander la nationalité. Mais aussi, la durée dans un pays, la loi dit que si vous excédez plus de 10 ans, 15 ans au Sénégal, la loi vous en donne la possibilité de demander la nationalité. Alors, c'est vu tous ces facteurs réunis et qui poussent les uns et les autres à demander leur nationalité, puisqu'il y a des enfants aussi qui naissent ici. C'est pas forcément qu'ils prennent la nationalité d'ici ou qu'ils soient sénégalais forcément. Mais il y a les audiences foraines qu'on organise souvent et que ça, c'est la loi qui en donne la possibilité aux collectivités locales d'organiser des audiences foraines devant une mairie, devant le ministère de l'Intérieur et devant la justice. Et là, bon, on donne la nationalité aux gens. Donc, c'est moi, par exemple, mon épouse, elle est sénégalaise. Donc, à travers elle, je peux prendre la nationalité. Voilà, c'est ça. En fait, vous, vous n'êtes pas né ici. Non, moi, je ne suis pas né ici, je suis venu ici. Voilà. Je vais vous poser la question, pourquoi vous avez quitté la Guinée et pourquoi vous avez choisi le Sénégal? Non, bon, vous savez, moi, je fais beaucoup de pays, hein. Oui, mais pour le moment, vous vivez résidez ici. Je sais, actuellement, je réside ici, mais je peux aussi quitter un jour le Sénégal, comme je l'ai fait dans d'autres pays. Mais bon, ce qui m'a amené au Sénégal, c'est pour des raisons diverses. C'est pour des raisons culturelles. Ensuite, la proximité du Sénégal à la Guinée. Vous saviez que le Sénégal est très proche de la Guinée. Si vous prenez la carte de la Guinée, vous allez voir que le Sénégal est situé au nord de la Guinée. Et aujourd'hui, vu les relations qui existent entre le Sénégal et la Guinée, et c'est ce qui amène beaucoup de Guinéens à migrer vers le Sénégal. Alors, il y a non seulement les raisons culturelles, mais aussi des raisons politiques, parce que, vous savez, si vous ne partagez pas les mêmes visions que les pouvoirs qui s'y trouvent dans les États, vous pouvez migrer là où vous êtes réfugié politique. Ou ensuite aussi, si vous voulez découvrir un pays, hein, en termes de tourisme, vous pouvez venir aussi dans un pays et découvrir les réalités, comment les gens vivent ici, comment les Guinéens vivent, comment ils se sentent, et comment les autres, hein, les Sénégalais et les Guinéens, sont en train de vivre sur le territoire sénégalais. Donc, toutes ces raisons-là nous poussent à venir ici. Mais pour des raisons éducatives aussi, on peut venir ici pour Parce que vous pensez que peut-être le Sénégal donne de meilleures formations par rapport à la Guinée ou bien quoi ? Non, je ne dirais pas que le Sénégal forme mieux que la Guinée. Moi-même, je forme ici. Je suis enseignant ici, j'enseigne dans les lycées ici. Donc, je ne dirais pas que moi, bon, j'ai fait le primaire, l'élémentaire en Guinée. Ensuite, j'ai fait aussi le collège, le premier cycle, jusqu'à BFEM. Après, au lycée, j'ai décroché le bac et je suis allé au Maroc, où j'ai fait l'université. Après, je suis allé en France pour deux masters. Alors, je ne dirais pas que le Sénégal forme mieux que la Guinée, parce que moi-même, je sais bien, je sais bien, j'essaye de répondre à votre question. Alors, ce n'est pas pour des raisons que le Sénégal forme mieux que la Guinée. Non, ce n'est pas pour ces raisons que moi je viens ici. Peut-être pour des raisons culturelles, comme j'ai dit, connaître les gens, connaître le Sénégal, découvrir le Sénégal, et puis voir ce que je peux apporter à la communauté guinéenne, parce que je l'ai fait dans d'autres pays, au Bénin, au Togo, au Burkina, presque j'ai fait tous les pays africains. Si je suis ici aujourd'hui, c'est pour apporter ma pierre à l'édification d'un Sénégal nouveau, d'un Sénégal émergent et d'un Sénégal développé. Monsieur Diallo, Oui. Voilà, je ne veux pas vous demander quelles sont les causes parce que vous êtes né ici. Mais jooni, onon, par exemple, en tant que Guinéen, Ouais. ressortissant guinéen, guinéen d'origine, vous êtes né ici. Et est-ce que ko honno relation ji mon ɗin onon e hakkunde mon e, par exemple, les communautés sénégalaises ma ou bien des autres Guinéens qui sont venus de la Guinée? Ok. Merci, on weltanaama question on. E, ko adii kon taw en invité musiɓɓe men ɓen anndugol avantage kaydi ndin. E, ka fuɗɗoode. E, wano min ɗoo, e, wonɓe jentaade émission on ɓen, hiɓe anndi piiji buy ko mi woni dogude fii communauté on. Kono hiɗen jogii difficultéji buy goɗɗi ɗin non kadi haray ko yimɓe ɓen, yimɓe men ɓen woni en ɗi defude, kono haray na tewaare maɓɓe ko anngal anndugol. Hara ko kamɓe woni faama honto ɓe waawi rewde haa ɓe henndoo droit ji maɓɓe ɗin ka ambassade. Par exemple, mi jonna on ɗoo exemple gooto hannde, ko yimɓe ɓen fuɗɗaa ɗoo nanngeede fii kaydiiji, fow immoduno nde wootere. Donc, nde yawɗon ka ambassade o, en hiwno image ji ɗin, hari no metti fii. Donc, on saa'i men jooɗii, men yewti, men ndaari, men tawi ñande woo ñande image ji no ƴettee ka damal ambassade men, e jamaa on woɓɓe no haɓɓitoo ñallay ɗon, waala ɗon. Men tawi yo décalé quoi, nawre nokku goo. Donc, men ƴetti stade on Wakam, jamaa on nawra ton, tawi ko ton carte ji ɗen wona déposé de. Mais fewndo ka mi woni on haalande ɗoo ni, ka nanngugol yimɓe ɓen natta accituno, yimɓe ɓen alaa yahande carte consulaire ji ɗen. Jooni non onon en tant que Guinéen, hiɗon anndi ɗum ɗon fof hiɓe mari problème e ɗum, wano innirɗon non ɓe faamaa ko honno ɓe yeyranta carte je mon ɗen. Est-ce que on ƴetti disposition fii ɗum ɗon? Waawi fewn ɗo ni disposition ji. Par exemple, un mouvement de sensibilisation, telema ɗum ɗon, ou bien o waɗaaki? Voilà, mouvement laaɓondiral ko ɗum waɗi men immintini mouvement laaɓondiral on. Fewndo ɗo ni, kala Guinéenjo mo men hiidi, meɗen wattude mo nder ton, men lanndoo mo kaydiiji. Donc, meɗen hawrude non e difficulté ji molnaaji, parce que woɓɓe, on hiida e maɓɓe hara kaydi hay fus ɓe jogaaki. Hara na kaydi Lagine ɓe mari, na kaydi Lagine, na kaydi Sénégal. Kaydi hay fus, hara ɓe woniri ni. Hara kaydi hay fus ɓe jogitaaki. Donc, men ndaari men tawi nombre ko jooɗii ɗo kon kadi alaa kaydiiji no ɗuuɗi, fayda ɓuri wonɓe ɗo jogiiɓe kaydiiji ɓen. Ok. Bon, pour aborder un peu dans le sens de ce qu'il dit, vous aviez un thème très important, l'immigration. Vous nous dites des causes de l'immigration. Il y a plusieurs causes sur l'immigration. Vous avez des causes politiques, c'est-à-dire d'abord il faut expliquer aux Guinéens ou bien aux gens pour qu'ils comprennent ce qu'on appelle l'immigration, en fait. C'est-à-dire que quand tu quittes ton pays dans un autre pays, ça veut dire que vous avez immigré de votre pays, c'est-à-dire tous ceux qui ont pour venir ici, pour une raison ou une autre, ça veut dire qu'ils ont migré. Mais il y a des causes migratoires. Oui. Si nous prenons des causes migratoires, d'abord nous allons parler des causes politiques. C'est-à-dire que si vous êtes dans votre pays et que vous êtes persécuté et qu'il n'y a pas de sécurité et que vous ne pouvez pas exercer vos droits civiques, vos libertés fondamentales, ça peut amener une personne à quitter le pays, à migrer. Vu la proximité du Sénégal à la Guinée, il y a beaucoup de Guinéens qui se trouvent dans d'autres pays. Alors, deuxième cause, ça peut être des causes de gouvernance. Vous avez un apport à ce que vous faites, à ce qui se passe dans le pays. S'il y a beaucoup de chômage dans un pays, par exemple, les gens vont migrer parce qu'ils n'ont plus d'espoir, surtout la jeunesse. Mais si vous créez de l'emploi, vous aidez la jeunesse, l'emploi, vous mettez un accent particulier sur ça, ça va amener les uns et les autres à rester parce qu'ils vont trouver de l'emploi. Mais il y a combien de diplômés qui sortent? Vous savez, à chaque année, la Guinée produit 16 000 étudiants qui sortent. J'ai enseigné en Guinée, dans les universités, et même dans la plus grande université de la sous-région, Kofi Annan. Vous pouvez faire des recherches. J'ai enseigné dans tous les grands lycées de la Guinée. Mais vous allez voir que chaque année, il y a 16 000 étudiants qui sortent en Guinée. Je dis bien 16 000 chaque année. Mais il n'y a que 2 000 que les privés et l'État peuvent employer. Ça veut dire que 14 000 sont au chômage chaque année. Donc ça veut dire que le nombre va augmenter et ça va créer le chômage dans un État. Oui. Alors ces gens-là qui ne trouvent pas, hein, leur compte dans l'administration ou au privé, ils n'ont pas d'aide. L'État n'apporte pas d'aide à ces gens-là. Ça va les pousser à migrer. Il y a d'autres facteurs migratoires qui sont extrêmement importants. C'est quoi ? Vous, vous êtes en Guinée, vous voyez un ami en France ou bien à Dakar qui est venu ici, il n'a pas de diplôme, mais il a travaillé durement, il a fait des travaux physiques ici, il a eu de l'argent, il est parti en Guinée et il a fait des étages, il a fait des grandes réalisations là. Et vous êtes assis là-bas. Ça va. Vous aussi, vous allez dire directement. Non, c'est vos parents même qui vont interpeller. Les parents vont dire, mais dis donc, ton ami est allé, il a fait ceci. Alors toi aussi. Donc la pauvreté, la pauvreté, je veux dire, peut amener les uns et les autres à quitter d'un point A à un point B ou de leur pays pour venir ici. Alors, l'immigration aussi, il y a des causes. C'est-à-dire, Il y a deux causes. Il y a des causes internes et des causes externes de l'immigration. Aujourd'hui, si vous prenez les causes internes, je vous ai expliqué ça, c'est-à-dire la mauvaise gestion, gouvernance, la situation politique du pays, hein. Mais il y a aussi d'autres facteurs, toujours internes, c'est quoi ? C'est le régionalisme, la tribalisation, hein, l'ethnicité, c'est-à-dire, même l'administration aujourd'hui, l'administration est ethnicisée. Si vous dites non, c'est telle ethnie qui doit gouverner, telle autre ethnie ne doit pas gouverner, et là, vous amenez les gens à fuir parce qu'ils vont prendre leurs responsabilités et sortir dans la rue. Et s'il y a beaucoup de tueries, ils vont quitter leur pays pour venir dans un autre pays. Alors, le facteur politique est déterminant dans les causes de la migration. C'est extrêmement important. Maintenant, d'autres faits, facteurs externes que j'ai expliqué, c'est quoi ? C'est ce que je viens d'expliquer. Mais vous savez que la diaspora joue un rôle important dans l'économie de nos pays. C'est-à-dire, si vous prenez par exemple tous ceux qui vivent au Sénégal, la communauté guinéenne, elle est forte, elle est plus importante ici. Oui. C'est des millions d'habitants. Des millions de personnes. Vous comprenez ? Des millions de personnes. Alors ces gens-là ont réussi ici. Ils ont réussi à s'imposer ici parce qu'ils sont dans les secteurs économiques et leur affaire, ça bouge pour eux ici. Alors, qu'est-ce qui se passe ? Ces gens-là, c'est-à-dire, ils soutiennent leur famille en Guinée. Donc, ils amènent beaucoup d'argent et qui entre dans le PIB guinéen, qui entre dans le développement de la Guinée. Parce que c'est beaucoup d'argent qu'ils amènent. Je ne parle pas que du Sénégalais seulement, le cas du Sénégal seulement. Vous prenez les Guinéens en Angola, vous prenez les Guinéens en France, les Guinéens en Côte d'Ivoire. Et presque les Guinéens en Côte d'Ivoire sont plus nombreux que les Guinéens au Sénégal. C'est une précision que j'apporte. Il y a beaucoup de Guinéens en Sierra Leone. Il y a beaucoup de Guinéens au Libéria. Il y a beaucoup de Guinéens en Guinée-Bissau. Alors, tous ces gens-là amènent de l'argent en Guinée. Donc, ça contribue considérablement au développement de la Guinée. Vous allez voir quelqu'un qui va travailler ici. Il va aller en Guinée, il va faire des villas somptueuses, mais dans un village profond. Donc, ça veut dire qu'ils contribuent, ils vont faire des forages, ils vont faire des activités culturelles, ils vont aider les gens. Donc, tout ça là, ce sont des facteurs encourageant l'immigration. Mais tout ça là, la responsabilité revient à l'État. Alors, Monsieur Diallo. Oui. Voilà. Mais vous savez que l'immigration, ça peut faire perdre aussi, par exemple, la Guinée et, par exemple, le pays là où tu as quitté. Parce que tu vas perdre beaucoup de ressources humaines. Naturellement, je suis d'accord avec vous. Ça, ce sont des conséquences. Vous parlez des conséquences de l'immigration. Oui, oui. Ce sont des conséquences. Parce que si vous prenez les Guinéens qui sont là aujourd'hui, il y a beaucoup de Guinéens qui sont nés ici, c'est-à-dire des Sénégalo-Guinéens qui sont nés ici, grandis ici, ils ont la nationalité d'ici, ils ont étudié ici, ils ont fini l'université. Mais ces gens-là, s'ils ne vont pas en Guinée, c'est-à-dire leurs compétences et leur expertise seront mis à la disposition de l'État sénégalais. Donc ça veut dire qu'il y a une perte quelque part. Conséquences négatives. Conséquences négatives. Conséquences positives, c'est-à-dire c'est le fait d'envoyer en Guinée de l'argent, c'est le fait de construire la Guinée, c'est le fait d'investir en Guinée, faire des usines en Guinée, des raffineries en Guinée, mais les gens qui ont eu de l'argent ici, et il y a plein d'exemples. Voilà. Comme on n'était pas arrivé au niveau des conséquences, c'est pourquoi je n'ai pas voulu parler de ça. Haray toujours ka émission men Ɓeydondiral Guinée, haray faalaaɓe intervenude e émission on, e numéro on ko 78 116 82 33. Numéro on ko 78 116 82 38. 78 116 82 38. Voilà, Monsieur Diallo. Oui. Ko ɗum onon haray marɗon ko maako tigi tigi telema e toujours immigration. Wano ɓe jeune ɓe busso yiyay kadi no iwa ka pays ara ɗo, woɓɓe no woodi hara tigi tigi ɓe iwa ton ɓe ara. Hara wanaa ka goɗɗo ɓe ari. Ouais. Ɓe iwa tun ɓe inna miɗo yahude aventure, miɗo yahude nokku goo, hara na neene ɓe mari ga, wanaa baaba ɓe mari ga, hara siɗɗo maɓɓe hay gooto alaa ga. Ouais. Jooni non, wano Sénégal ɗoo, min mi yi'aali ɗoo, en fait, foyer d'accueil alaa. Inneteeɗo way sa ari hii, awa haray ko ɓee ɗoo wernata ma. No woodi ka humoɗaa. Onon ɓay on neeɓii ga. Haray hiɗon anndi sifa ɗun ɗon ka woni ma a ka ko honno? Way ɗun ɗon ko anngal fottangal addi ɗun ɗon, parce que naa fii si marɓe men ɓen immike, walla ambassade on darike, si en heɓataa wano foyer ka Guinéenɓe ɓen waawa wonde. Kono eɗon anndi, problème mo jogiɗen ɗoo on, mo metti ɲawnde. Ko ɗun waɗi min ni himo metti ɲawnde. Déjà hiɗon anndi hannde, hay dammol si a yehii soodugol ngol, jom maggol si a lanndike ngol kaydi o hollete. Donc si on tigi iwii ka o jibinaa ɗon, o yaltidaali hay e kaydi. O immike o arii ɗoo, min mi yi'ii ɗoo wonɓe, waɗɓe ɗoo 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, si a lanndike ɓe, ɓe inna ma ko 2005 ɓe ari ɗoo, ko 2006. Hara kaydi hay fus ɓe naatidaali e mun ɗoo. Kono, si men hiidi e consul on e ambassadeur on, men yewti, ko ɓe innata men, ko ɓe waawataa tammbitaade Gineenjo mo alaa kaydi, no heɓira kaydi, on tigi haray ko maa o yiltitoo Gine. Ko ɗun waɗi men renouvelé o association Laaɓondiral. Men waɗi ton initiative mo anndanɗon hoore mon jooni, mo bee waaway contactude mawɓe mun ɓen ka woni ton. On faami? Donc, ɓe ndarta fii kaydiiji on tigi ɗin. Si ɓe addanii mo ɗi par WhatsApp, hara o waawa yahude cyber o tiira. Miɗen gollude e ɗun ɗon fii no jamaa on mo bee mo alaa kaydi no waawa heɓirde kaydiiji mun. Jooni non, mi sikki ɗoo yo yiltintinde yimɓe ɓen Lagine. Ambassade on no jooɗii Sénégal ɗoo. Par exemple, min miɗo sikka, si tawi goɗɗo no e leydi, si a faalaama kaydi, wano kaydi jibinannde, wano carte consulaire, maa kaydi goo ko tawata ko Lagine heɓata. So a yehi ka ambassade ma, haray ɗa haani heɓude ɗun ɗon, hara naa haa yiltitoɗaa ka mun ka. Voilà, naa neɗɗo on woni yoɓude paasi o yaha. Par exemple, an ka wonɗaa ɗoo nii, haray siɓɓe maa ɓen no ton. Si ɓe hiidii jooni e siɓɓe maa wonɓe ton ɓen, hiɓe anndi haray kaydiiji maa ɗin ko e préfecture hombo ɓe woni. Ɓe waawa tefude, ɓe régulana ma ɗi, ɗi ara, waawa yahude. Parce que ka ambassade problème gooto no posi ton. Men waɗi réunion ji ko heewi, kono hiɓe jogii victime ji piiji buy. Wano ɲande goo mi yi'i e Camerounejo no moƴƴinana carte consulaire. O waɗi problème ɗo. Consulaire Lagine. Ɗon nande, o waɗi problème ɗo. Donc, ɓe noddi consul on, ɓe inni mo Guinéenjo no waɗi problème. Donc, consul on immi yehi interveni. Ɓaa ɓe interveni, ɓe lanndii mo honno innde neene makko. Innde neene makko tawaaka e yettoore Guinée. Ɓe lanndii mo innde baay makko, innde baay makko ko jonni kon tawaaka e yettoore Guinée. Donc, ɓe tefi haa ɓe anndi fayda on ɗon ko Lagine o wonnoo. Ɓe anndaa honto o rewi haa moƴƴini ton carte d'identité boɗeeji ɗin. On faami? O ardi e mun, carte d'identité makko on, o waawi naɓude mo, ɓe moƴƴinani mo carte consulaire. Donc, buy hino jogii ɗoo kaydiiji, tawa ɓe yahay Guinée, ɓaa kaydiiji ɗin haray no weli heɓude saa'i goo, ɓe moƴƴina tun ɓe ara. Ɓe waɗa ɗoo problème ji hara ɓe jeyaaka e leydi ndin. Donc, innee ko Guinéenjo on waɗi ɗun ɗoo. Tawi eɗen jogii problème gooto. Guinéenjo gooto yahay bonna, ɓe inna, e hino Guinéenɓe ɓen ko waɗi kon. Pourtant, hiɓe waawno innde, e hino kaari ko waɗi kon. Est-ce que on faami? Donc, aaden gooto tuunna communauté on fof. Donc, golle moolnaaɗe non no ƴetta e ɗun ɗon, hiɓe liggaade. Ko ɗun watta menen wonɓe waɗde ton yahaara ɓen hannde ka disposition ji no ƴetta. Guinéenjo on ko maa annde hin ko Guinéenjo tigi tigi, si ɓe waawa délivrude kaydi makko ndin ɓe jonna mo. Parce que ɓe heɓii ɗoo victime ji buy e kaaji wonnooɗi feƴƴude. Bon, moi, je voulais aussi intervenir un peu par rapport à votre question. Qu'est-ce que nous, nous faisons dans ce sens ? En ma qualité du coordonnateur de Labondiral, qui est une association, qui est un mouvement de la communauté ici, c'est inscrit dans nos objectifs et dans nos activités de prendre une maison pour recevoir. Parce que ce que vous dites, en principe, ce n'est pas le travail du consul ou du consulat. Et La mission du consul ou du consulat ici, c'est d'assurer la protection et la sécurité des Guinéens. Mais il est écrit noir sur blanc dans le passeport guinéen, si vous venez dans un pays et que vous voulez rester dans ce pays, après 3 mois, vous devez aller au consulat pour vous faire enregistrer, pour qu'on puisse vous remettre la carte d'électeur, pas la carte consulaire plutôt. Est-ce que vous comprenez? Maintenant, il y a le Haut Conseil des Guinéens ici. En principe, le Haut Conseil des Guinéens devait beaucoup travailler dans ce sens. Parce que le Haut Conseil des Guinéens est l'interface entre... Moi, je pense qu'à ce niveau, il y a manque de communication. Non, bon, même pas manque de communication. Il y a non seulement le manque de communication, comme vous le dites, je suis d'accord avec vous, parce que le Haut Conseil des Guinéens ne communique pas. Mais je me demande, est-ce que ces gens-là, ils connaissent leur travail? Est-ce qu'ils savent ce qu'ils doivent faire pour la communauté? Ça, c'est un. Deuxièmement, le Haut Conseil est l'interface entre les populations et l'ambassade et le consulat. Est-ce que vous comprenez? Maintenant, le Haut Conseil, en termes de proposition, devrait d'abord trouver quelque part, comme d'autres le font, pour leurs ressortissants dans des pays que moi, par exemple, j'ai visités. Si vous prenez, par exemple, je vous donne un exemple au Bénin. Ouais. La communauté sénégalaise est bien organisée au Bénin. Oui. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Le président des ressortissants, du ressortissant, pas d'abord le Haut Conseil, ouais, des ressortissants sénégalais au Bénin, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont pris un étage, un immeuble. Pour tout Sénégalais qui arrive au Bénin, il est logé là d'abord, avant qu'il ne trouve les activités, avant qu'il ne trouve où s'exercer. Alors nous, nous avons inscrit ça dans notre plan d'action opérationnel, c'est-à-dire à La Bondiral aujourd'hui, nous sommes en train de travailler pour qu'on puisse au moins louer, même si c'est une maison, pour recevoir, parce que nous travaillons sur l'intégration de nos ressortissants ici, des Guinéens ici. Alors ces Guinéens-là, vous allez voir, nous ne voulons pas qu'ils dorment dans la rue. Oui. Nous ne voulons pas qu'ils restent dans la rue. Nous voulons qu'ils soient encadrés, qu'ils soient traités au même titre que nous autres. Et c'est pourquoi La Bondiral a pensé, le mouvement La Bondiral a pensé à louer. Nous sommes en train de travailler dans ce sens. Nous allons louer un immeuble que nous-mêmes nous avons payé. Mais Guinéen na hambiri fama. A kedi yirbete, a faabe. A faama meni, a lu meni, sinden. Anu lu meni, ha anu wali soto leer na hamma. A siga ha wali de, ha wama kelifena. A kella a fa ha famira, wama du fe be a lu be. Mais alo jina na an fala fe, Monsieur Amadou na an fala fe, président des jeunes. A bara ambassade ha fe be fala nun consulat. Mais nous, on ne sent pas la présence de la représentation diplomatique ici. Honnêtement. Depuis que moi je suis là, je n'ai pas vu une activité. Parce que c'est la communication, il faut sensibiliser. Consul lamma a bougé, a siga, fanni kala mo Guinéen, ke na de na han. Territoire sénégalais fanni, a siga, sa to e wayen. Normalement. Normalement. Mais je me demande, est-ce que ha wali kolon, pourquoi e mara bama? Maintenant, c'est à nous de prendre notre responsabilité. Soit c'est de dénoncer, ou soit c'est de faire leur travail à leur place. Et c'est pourquoi La Bondiral s'est fixé pour objectif, entre autres, de régler toutes ces questions-là pour que vraiment le Guinéen vive dans la dignité, pour que le Guinéen soit très à l'aise ici au Sénégal, parce que nous sommes représentés ici. Haray toujours ka émission men Ɓeydondiral Guinéen, haray men salminii mo kala ka wontiri e ndin leydi Sénégal. Haray toujours numéro on fii faalaaɓe intervenude o émission ɗo ko 78 116 82 38. 78 116 82 38. Ouais, Monsieur Diallo. Oui. Toujours onon ko ressortissant guinéen ɓe jibinaaɓe e ndi leydi ɗo. Hiɗon ɗo, hiɗon wondi e familleji mon ɗin, hiɗon wondi e ɓeyngu mon e ɓiɓɓe mon ɓen. En fait, Ay, tigi tigi on, ko honɗun e avantage yi'uɗon e ɗun ɗon? Parce que woɓɓe ko buy mi nanayno inna tigi tigi, quand tu n'es pas d'origine, haray a heɓay difficulté ji ɗun, soit ka l'école, ou bien toujours ɓe anndinte haray an hinaa ɗoo jeyeɗaa maa ɗun ɗoo. Est-ce que ɗon hawrude siga ɗin problème ji? Oui, bien sûr, meɗen hawrude ɗin problème ji. Kono no woodi ko mi faalaa yo jamaa on fof humpito. Ah, ok. Hay si tawii hannde ko Kindiya jibinaɗaa, min mi jibinaa Labe. Ka dariɗen woo, ka dariɗen mo bee doole mun ɗen tigi tigi, wota en ɗayndir ka o jeyaa ɗon tigi tigi. Ɗoo hiɗen anndi tuukun no ka foññewol souvent, si hewtii niveau ji goo, e telen ma kaydiiji ɓe inna on tigi nationalité ko watta wano non. Donc, empêchement no ton moƴƴa. Kono eɗon anndi ngon ɗon senngo, ko huunde nde anndanɗen hoore men vraiment, hiɓe haannoo daraade e mum. Parce que min miɗo anndi Sénégalais ɓe jibinaaɓe Guinée. Woɓɓe haray no ka galleeji men. Hiɓe wondi e ɓiɓɓe maɓɓe. Ko wona ɗen lanndeede ɗoo kon, ɓe alaa lanndeede ɗun ton. On faami? Donc, ɗoo ko yeesooɓe men ɓen haani daraade, ndaara si ɓe faamondira e hooreeɓe ɓen ka leydi ɗoo, si ɗun ɗoo waawa iwde, iwa. Si tawii kadi naa ko waawata iwde, enen kadi, ɓen ka men ton waawa ƴettude feereeji. Ko ɓe lanndotoo en ɗoo kon, ɓe waawa ɓe lanndaade ton. On faami? Donc, ɗon ko toɓɓere aranere. Toɓɓere ɗimmere nden, vraiment, min, depuis mi woni ɗoo, mi alaa problème. Problème ji goo. Parce que enen fof eɗen anndi leydi ndin ɗoo, si ɗa jokki haaju maa tun, hiɗa jokki ko anndanɗaa hoore maa, e laawol haray no reconnu, si haray alaa problème. Donc, problème ji ɗin non no heewi e yimɓe men ɓen, ko tawata kon no heewi e tali ɗin, woɓɓe si niɓɓii haray no jogii hay problème ka hoota waalo, e ko waytata wano non. Kono en invita yimɓe men ɓen toujours yo ɓe ɓado. Menen wonɓe créé de ɗi association ji fii tummbindirgol Guinéen ɓe ɓen fow, men ɓeydondira. No gasa feere gooto, no waawi wonde hara ko feere nde nafataa. Kono enen ɗoo fow, si en jooɗike en waɗi analyse, waasataa ka trouver solution problème mo jogiɗen on. Surtout invita ɓe mo bee wakkiloo, ɲallida e kaydi mun ndin, waalida e mayri. E kala ka on tigi woni, si o lanndaama kaydi, haray mo jogii. Wano ko Ansoumana Rabia ka woni intervenir ɗoo kon fii consul on. Min vraiment, consul on arno e saa'i, mi waddi tournée buy banlieue. Fewndo ko ari ton. Kono fewndo ɗoo, franchement, depuis o scandale waɗi ɗoo haa tawata jamaa on no jogii problème kaydiiji. Mi tawaaka ka o waɗi tournée, kono non ko neɗɗo mo anndanɗon hoore mon, hay géreur si a noddii mo fii problème guinéenjo, o aray walla o immina on instant, on heure ɗon aroowo. Wano président Haut Conseil Guinée on, Monsieur Wuri Calere. Donc kan kadi, vraiment, yer expérience himo jogii on, himo wakkili, kono golle ɗe o halfinaa ɗen, kanko tun o waawataa gollude. Menen ɗoo, men jooɗike, men waɗi réunion, men inni jooni meɗen waɗde golle ɗe anndanɗon hoore mon, si men gayni gollude, men yahay, men tawa ɓe. On ndaari, on tawi kamɓe tun ɓe waawataa gollude, ka o yeetike ɓe non ɓe waawataa gollude, ka ko Non, kamɓe tigi, kamɓe tigi men waddi e maɓɓe réunion. Ɓe hollitii men ko feƴƴata e nder banlieue on e ko feƴƴata e nder Dakar ɗoo fow. Piiji goo no feƴƴa hara ɓe humpitaaki. Donc, men waddi e maɓɓe réunion ji heewɗi, hiɓe inviti, surtout enen sukaaɓe ɓen, gollidugol e maɓɓe. Kala ko tawɗen ɗun ɗoo ko ko ɓe haani waɗde, ɓe waɗaali, aren golliden e maɓɓe. Donc, ɗun tawata men renouvelii mojobere nden, himeɗen e ɗen golle ɗon kadi, men yahay kadi men jooɗoda e maɓɓe, men holla ɓe e problème ji ɗi Guinéen ɓe ɓen jogii ɗin. Men ndaara, enen ɗoo fow ko en huunde wootere, enen ɗoo fow jooɗɗen ndaaren ko honɗun waawɗen waɗde pour en waawu résoudre problème jamaa on. Ok, moi je voulais intervenir un peu par rapport à votre question. Les difficultés que rencontrent les Guinéens ici sont énormes. Et vraiment, c'est difficile. Vous allez voir des Guinéens qui sont nés ici. Ils sont nés ici, grandis ici. Ils étudient jusqu'à BFEM ou bien au bac. Après, on leur demande d'amener la nationalité. Et ils n'ont pas. Ils n'ont pas la nationalité. Pourtant, ils sont nés ici. Ce sont des Sénégalais. Il y a ce problème. Est-ce que ça, c'est au niveau de l'administration sénégalaise ou bien c'est au niveau des parents ? C'est au niveau des parents. Et c'est pourquoi nous, nous travaillons dans ce sens. À Labondiral, nous avons initié dans nos activités la formation, la sensibilisation aux droits civiques. Parce que beaucoup de gens viennent ici, ils n'ont pas étudié, ce ne sont pas des intellectuels. Donc, ils ne connaissent ni leurs droits, ni leurs devoirs. Vous allez voir des gens, les enfants sont nés, grandis ici, ils n'ont pas de papier. Ça, c'est un problème. Donc, nous-mêmes, nous nous levons pour aller aider, interpeller la conscience des parents, pour qu'on les inscrive dans les mairies, pour qu'ils aient des papiers par rapport à l'audience foraine que l'État organise. Parce que l'État donne la possibilité aux collectivités territoriales d'organiser des audiences foraines en vue de donner, hein, le papier aux ressortissants et aux enfants qui sont nés ici. On les appelle les primo-votants. Maintenant, deuxième difficulté, en termes de difficulté, c'est quoi ? C'est l'intégration. L'intégration, ça veut dire quoi ? Vous allez voir des Guinéens qui viennent ici. Ils n'ont pas où travailler, ils n'ont pas où dormir, ils n'ont pas où rester. Ça, c'est un problème. Et pourtant, ils sont là pendant des années. Ils sont là pendant des années. Bien sûr. C'est un problème. Ouais. Vous avez encore un autre problème. C'est-à-dire, aujourd'hui, les gens, ils ne s'en occupent, ça ne préoccupe qu'à leur quotidien. Ils ont laissé les enfants, ils ont abandonné les enfants. Nos parents, il faut dire la vérité à nos parents ici, des Guinéens qui sont là, certains Guinéens qui sont là, ils ont abandonné l'éducation de leurs enfants. Ils ont abandonné l'éducation des enfants. Tout le temps, c'est dans les marchés. Le matin, marché. Midi, marché. La nuit, marché. Quand vous demandez, ils disent : « Non, nous, on est là pour chercher de l'argent. » Vous n'aviez pas d'argent, vous ne donnez pas une bonne formation à vos enfants. Ceux qui doivent prendre la relève demain. Donc, les enfants ne vont pas à l'école. Parce que les parents n'ont pas de moyens. Ils se disent qu'ils vont au marché pour vendre. Mais vous gagnez combien sur ce que vous vendez ? Mais sacrifiez-vous, si vous, vous n'aviez rien gagné dans un pays hôte, mais sacrifiez-vous pour que vos enfants puissent avoir une bonne formation dans ce pays, pour qu'ils puissent aller dans de très bonnes écoles, pour qu'ils puissent étudier au moins. Parce que c'est ces enfants-là, quand vous serez fatigués, qui viendront vous aider. Donc, il y a ce problème ici, au sein de la communauté. Mais il y a un autre problème au sein de la communauté. C'est quoi ? C'est la désunion. C'est que dans la communauté, il n'y a pas entente. On ne parle pas d'une même voix. On vend la communauté à vil prix. On vend la communauté à vil prix. Il faut que ça cesse. Et c'est pourquoi nous, à Labondiral, nous les jeunes intellectuels, nous avons pris le relais pour dire que Sese Muraba Masonon alotina. Fe lamane hamasara. Parce que Afrique bara a réveillé. L'Afrique a pris conscience. Maintenant, il faut que les choses changent ici. À Dakar, on va changer les choses. Parce que les choses sont en train d'être changées. Parce que ça doit changer. Parce que ça doit changer. Ça doit changer, oui. Il y a des gens aujourd'hui qui vendent la communauté ici. Ces gens-là, il faut les dénoncer. Au lieu qu'ils ne travaillent sur des problèmes sociaux, hein, régler par exemple, mi hina haadi mu siga école, wa male a siga école. Mi hina ha activité muna, mi hina hani wo activité so ayira. Papier muna, mi hina hani wa male a papier soto. Hein? Guinéen na hanna be, a bara xara, a bara ge xarande, wa mali a findi ministre ra be, wa mali a findi député ra be. Député na diaspora, on donne des députés pour les diasporas. Pourquoi nous, nous n'avions pas un ressortissant député de la diaspora ? Pourquoi ? Et pourtant, nous sommes la communauté la plus forte et la plus importante au Sénégal. Bien sûr. Pourquoi nous ne pouvons pas l'avoir ? Il y a des bons cadres parmi nous. Bien sûr. Des très bons cadres qui ont fait des études ici et ailleurs, mais qui sont ministrables même, qui peuvent être des ministres, des présidents, des présidentiables, qui peuvent être des présidents de la République dans ce pays. Mais on ne travaille pas dans ça. Les gens travaillent pour leur poche. Pour leur poche et pour leur propre intérêt. Il faut que cela cesse. Et c'est pourquoi je voudrais en appeler au sens élevé de responsabilité de tout un chacun de la communauté pour qu'on se ressaisisse. Ok. Monsieur Diallo, jooni neeɓataa leeron ɗumanno kono, je vais revenir un peu sur le cas de carte consulaire. Oui. E, en fait, woɓɓe innay men, mais par exemple, min tigi mi yewtidi e goɗɗo, o inni lan, wo jooni carte je ɗen no satti. Donc, ɓe inna wo carte jooni ko wona ɗum yeeyeede prix kaŋŋe. Donc, ɓe waawataa soodude, ɓe waawataa heɓude e coggu carte consulaire. Jooni non, wonɓe, yimɓe ɓen buy haray no ndaarde en ɗo. Jooni yeetee jamaa on ko jelu carte consulaire wona yeeyeede. Ok. Wona e moƴƴinireede. Ok. Ɓe annda. Voilà, haray ɗon ko question laɓaaɗo. E carte consulaire on, on tigi, dans les normes, ko yo déplaçano hoore makko yaha ka ambassade. Woɓɓe kadi wi'ay si ɓe yehii ton, ɓe jaɓataa ɓe naata, ɓe aray haa ka dammugal. Photo hoy koy ko 1000 francs ɓe yoɓinta. Si tawii a hawjaa, si tawii ɗa hawji photo mini ton, hiɓe yoɓina ma 1500, e waɗa enrôlement on 1500. Kono eɗon anndi, ambassade on ka ɓe woni ɗon fewndo ɗoo ko e résidence. Mo anndanɗon hoore mon, ɓe jaɓataa jamaa on mooɓondira ton ko heewi. Ko ɗum waɗi, ɓe nawri ka enrôlement o waɗetee ɗon ka stade municipal Ouakam. Ɗo kala déposoowo carte consulaire, déposanoowo hoore mum, ko ton o yahata o déposoya. Mi haalanii on non dolle carte jamaa no déposi ton, ɓe alaa arande, hiɗe waali ton. Ɓe retiraali. Non, carte je ɗen yaltii, kono jooni joom mum en alaa arde. On alaa numéroji maɓɓe haɗi Ɗon numéroji maɓɓe ƴettanooka. Ɗum ɗon ella molnaaɗo no ɗon. Ɗimmun ɗum kadi, buy no jogii tikeeji hara carte consulaire mum yaltaali. On faami, tawa ɓe waɗii va-et-vient haa ɓe ronki. E wano ñande mi fotti ton e woɓɓe iwɓe Keur Massar. Ɓe wi'i lan laabi jeego hiɓe arde, kono kartal maɓɓe ngal yaltaali. Jooni, bon, hari sa déposi ko après une semaine ɓe inna ma ya aran, tel jour. Jooni sa déposi ko combien de temps ɓe jonnata on tigi? Une semaine, un mois ou bien combien de temps? Voilà, fewndo ɗoo ni si on tigi déposi, normalement ko une semaine. On faami? Une semaine maximum, ko neeɓi woo 10 jours on haray. Hara a hetti. Hino woodi jourji programmeaaɗi, si on tigi yehi, ko déposugol carte consulaire ɓe watta. No woodi jourji programmeaaɗi, hara ɓe déposata carte consulaire on, ko yo yimɓe ɓen ardu e tikeeji maɓɓe ɗin, ɓe jonnita kala mo carte mum yalti. Ɗum ɗon kadi ko sukaaɓe waɗɓe volonté e nder ko men woni dogude kon, géri ɗum ɗon. Bon, moi, je voudrais revenir un peu sur ce que vous avez dit sur le prix. Moi, c'est pas le prix. Les gens disent que c'est 1500, que c'est trop cher. 1500. 1500. Avant, c'était 1500, mais maintenant, c'est à combien? Moi, je connais pas le prix parce que je ne m'y intéresse pas à ça. Non, ils disent que c'est augmenté. Non, maintenant, il y a des facteurs. S'il y a eu augmentation, c'est dû à beaucoup de facteurs, peut-être. Mais supposons 1500. 1500, les gens ici ne prennent pas leurs papiers. Oui, ça. Les gens n'aiment pas les papiers. Est-ce que vous comprenez? C'est ça le problème ici. 1500, tu peux manger ça aujourd'hui, mais 1500 pour construire ta vie, 1500 pour te garantir dans un pays, 1500 pour te mettre en sécurité, les gens ne peuvent pas le faire. Moi, je peux prendre 1500, je donne à ma copine, ou je donne à mon ami, ou je donne à quelqu'un d'autre, mais prendre 1500, aller acheter la carte, hein, pour ma propre sécurité, c'est difficile pour les uns et les autres. Donc, il faut franchement qu'on conscientise, qu'on sensibilise les gens pour qu'ils arrêtent ces pratiques. Mais moi, les conditions dans lesquelles les gens travaillent là-bas, à Ouakam, je ne suis pas d'accord. Franchement. C'est-à-dire, c'est inhumain. Ouais, ça, Ce qui se passe là-bas, c'est inhumain. Comment vous pouvez mettre, vous, vous êtes sous la climatisation. Vous mettez les gens dehors, sous le soleil. Mais ce sont des Guinéens quand même. Il faut que ça cesse. Parce qu'en principe, on doit créer le confort. Si les gens vont à l'ambassade, ils doivent se sentir chez eux, ils doivent se sentir protégés. Oui. Mais on ne doit pas les lâcher dehors comme ça. Et les gens souffrent là-bas. Il faut qu'on parle de ça. C'est extrêmement important. Donc c'est pourquoi moi, franchement, je voudrais qu'ils revoient, que l'ambassade et le consulat revoient leur façon de faire. Moi, le consul, je connais très bien, je le connais très bien. On échange des fois. Je peux même dire que c'est mon oncle, parce qu'il est du côté de ma maman. Mais en principe, si ça ne va pas, je dois dire que ça ne va pas. Donc, mais aussi, il faut que les gens réclament leurs droits. Si tout le monde est là, personne ne parle. Et c'est pourquoi moi j'ai décidé de parler. Je ne peux pas être un intellectuel et ne pas défendre cette communauté. Je ne peux pas être un intellectuel et ne pas dénoncer et ne pas parler de ce qui n'est pas bon. Ce qui est bon, je vais dire que c'est bon, mais ce qui n'est pas bon, je vais dire que c'est pas bon. Oui. Donc, c'est pour l'intérêt de la Guinée et de toutes les Guinéennes et de tous les Guinéens. Nous, nous voulons que tous les Guinéens se donnent la main comme un seul homme, qu'on conjugue le même verbe, qu'on aille dans la même direction pour défendre nos intérêts. Nous sommes contre personne à Labondiral, nous sommes pour tout le monde, mais nous sommes pour l'intérêt de la communauté. Là où communauté gagne, nous partons là-bas. Là où communauté perd, nous ne partirons pas là-bas. Nous sommes avec des gens qui veulent et qui peuvent aider la communauté. Vous pouvez en avoir la volonté d'aider la communauté, mais vous n'en aviez pas la possibilité d'aider la Ici. Je veux parler de Boubacar NVS, le président. Est-ce que vous saviez qu'il y a même des Sénégalo-Guinéens ici qui ont des partis politiques ? Oui. Je suis pas renseignée. Hein ? Il y en a ici qui ont fait tout pour la communauté. Hein ? Il y a Momodou Salou, hein ? Il y a beaucoup d'autres. Il y a Expresso qui ont fait. Il y a Nabi qui ont fait. Et c'est pourquoi il faut immortaliser ces gens-là de leur vivant. Et ce que j'ai à dire à la communauté, honnêtement, il faut qu'on se ressaisisse. Il faut qu'on pense à l'avenir de nos enfants. Il faut qu'on pense au futur, mais pas à nous. Et puis ces vieux Nanara Bama, c'est des vieux qui font ça. Nous ne sommes pas avec eux et nous ne serons pas avec eux. Tant qu'ils ne défendront pas les intérêts de la communauté guinéenne, nous ne serons pas avec eux. Nous, nous nous battons pour l'intérêt commun. Nous nous battons pour l'intérêt général et nous nous battrons toujours et à jamais pour l'intérêt général. Donc, Monsieur Diallo, comme maintenant l'heure on ko gayni yonde ni, haray ko honɗum marɗon ko wi'on, ko honɗum comme conseil marɗon ko jonnanon e fe communauté guinéen on? Donc, communauté guinéen on, conseil ko mi waawi ɓe jonde kon, mo bee yo wakkilo kala ka hikkori, waɗa hoore mum ka haani wonde ɗon, waɗugol hoore mum ka haani wonde ɗon ko etagol, e jokka soobee ko tawata e laamu haɗa go'o. E ɗimmun ɗum kadi on tigi ñeeñina heɓa kaydi mum ndin. On faami? Kala ka o hikkori, parce que hannde carte consulaire on mi jonna on ɗo exemple. Min souvent mi nodda e consul on e kaaji urgent. Ɗee balɗe tun min heɓii ɗo e waɗɗo accident. E tawi carte consulaire makko on no heddori balɗe tati ɗo e Espiro. Donc min nodduno. Ah, mi anndaa, are ndaaro micro on. Voilà, min nodduno consul on. Immédiatement, ko ɗon e ɗon o renouvelé ngal, min ƴetti, min nattani mo. Fewndo ɗoo ni himo ñawndaade. Te wota jamaa on huttito carte consulaire on, parce que hannde heɓuɗo ɗo problème wo ko ngal ɗon woni kaydi makko ndin, ko ngal ɗon kadi woni arme makko on ɗo. Kono si tawi on tigi woni ɗo, o jogaa carte consulaire, haray mo waɗi hoore makko en danger. Wota on tigi non kadi hulu yahangol hoore mum ka ambassade, si on tigi anndaa ton, yo noddu men, menen o lanndoo, men orientay mo kadi sans problème. Parce que ɗum ɗon kadi ça manque beaucoup. Ouais, communication o manque. Ouais. Yimɓe ɓen alaa orientation. Ouais. E a lanndoto ɗo woɓɓe buy hara gila ɓe hewti ɗo ɓe anndaa honto ambassade woni. Ouais. Ayi. Ɓe alaa orientation, manque de communication o. Ça manque beaucoup. Ambassade on himo Touba Almadies, e Ngor. Donc, aray mo bee o wakkilo, régla kaydiiji mun ɗin, donc, wona dans les voies légales dal, ko ɗum ɗon torɗen jamaa on fof. D'accord. Ouais. Monsieur Rabia, quel conseil avez-vous à donner? Bon, les conseils sont les bons, hein. Et moi, ce que je vais dire à la communauté, c'est de s'investir pour le futur. Il faut que les gens arrêtent d'aller vers l'intérêt tout de suite, l'immédiat. Ça n'arrange pas la communauté. Il faut travailler dans le temps et dans l'espace. Mais il faut que la communauté s'investisse pour la formation des enfants. C'est extrêmement important. Je demande à la communauté d'envoyer leurs enfants à l'école pour que ces enfants-là étudient et pour qu'ils deviennent quelque chose demain, pour que ces enfants-là puissent les défendre demain. Parce que l'avenir, c'est la jeunesse. Abdoulaye Wade disait, le président Abdoulaye Wade, il dit, le niveau du développement d'un pays dépend du niveau intellectuel de ses fils. Ha o wama, la Guinée ha développé. O ha contribué Sénégal ha développement kui. O ha de na hanima école. E ha haran. Na an falama wo be conseil ra. O dime tongo o ha école e ha haran. O papier fe o ha de be. O papier fe o kui. Parce que ha papier mun a woma, mi hilu mane alo sube. Tu n'as pas de papier, tu n'es pas plus qu'un animal. Même aujourd'hui, les animaux ont des papiers. Toi, je ne sais pas maintenant, toi qui es humain, toi qui es consciencieux, je ne sais pas maintenant où je vais te mettre, passez-moi l'expression. Donc, cherchons les papiers, amenons les enfants à, investissons, investissons pour le futur. C'est ce conseil-là que je donne aux Guinéens. Merci. Ok, merci beaucoup. Jooni ɗo waawi wontaade. Donc, haray hari kaka émission men ɓeydondiral Guinée wonɗen, haray temps on gayni e kuulde. Donc, haray ɗen bimbi si Allah jaɓi. Amen hiwrike on mo kala ka wontiri, men inni on bonne nuit.